Sesta NGO hinpen cepatir pi ponsi World Environment Day arani paceton si thengpia klim pi e asai kedeng pon. Lason si musik ni phai powarni lakha kresir cap dhansuri consultancy ki pardo dallali monsing timung arong alongta World Environment Day arani paceton si pini Sesta NGO hinpen cepatir pi ponsi lichi aklim ki e asai kedeng pon. Bangso jai megalong ka chetong dun Vincent Rongpi project coordinator Sesta NGO akihai Sevi project officer JJM school headmistress akihai pi ajanta timung pi lapen SGB mohen timung atum pen chetong dun si jai mek mesen me pen pachun pon halapu Vincent Rongpi Sesta NGO project coordinator hin pen Pirangke thengnu nangke thandu na tengke karbiang long arlu along thengpi thengpang dirseng sang abolon kabedeta jok aprang prang ason kalidatlu apotsi Sesta NGO hinpen matha ponsi thengpia klim ki e asai deng ponang koklu puta ningje pon lasi ilitum karbiang long along dirseng sang abolon padoji pulute ilitum thengpi ki e Lasi ilitum karbiang long lirseng sang apolon padoji pulute ilitum thengpi akinang sot tangte nonang ton pen therang ke thengno kaning je pon alam thipende arju pon sinai News Text Report Public TV Karbiang Long Pini Ladak Difu Lumbajong Block Angkang Keparlopon Dordelia area long nitum dak Monsing timung arong long nang humri pen nitum bisi plantation drive punitum akamang deng asayang deng pon lo lasi nitum Sesta pen labang so sayang deng pon kelahan lo nitum labang so rong urup along nitum plantation drive pu isia project ki deng pon kela lo nitum la thesere hormung pen stame la pen kaprek ador ki so theng pis tame labang so project andar long nitum e pon po som pon po sipiniar ni ki cheng silo si Sesta ke isi 7 Sesta Development Assistant pu nitum en 2017 pen sinitum dakam claim pangcheng pon lo si pinangan ningkan nang chok lo si lapang so rong phantai maprang pen si lang pon bom lo son thak si pinenga ningkan ta non piniar pen ta nitum so project deng pon pen lapang so rong ru bolong motor bokan misen ja phan pen matha pon si nitum lapang so thengpi ki som sai deng pon lo langdam lu pulutang te aprang karbiang long ke si ke misen dim pu kido ing samdop kido ke thak sitame ke phang ok pu he ke an kom sitame non aningkan wang bom pen non ke li munit tanang chan bom a joini apen munit aning ke hang kichinia son kido o joini non ke thengpi thengprang ta ki pavira son si nang klang bom lo la so ke pavira long ilitum ki klem nang jia kama sai bang itum lang pon pi si ki pavir lok akama sai si tum deng pon bo asi labang so along ilitum ki klem nang ji ke lalo ilitum theng pi rong theng pi theng prang pilu pulutang te ri ti klem long satame ajalong satame pilu pulutang te labang so alar ilitum theng pi theng prang ki ejia phan ke bor i pon nang ji non la son ilitum non la Nvidia pu isia company tum isia project la tum kamonai pon ke nang ke pi pon ke lalo Mane laso environment abang climate abang laso putor bukan abang keng no dak kitek long pena join nisi isi survey kuri pena join nisi to karbiang long ta isi keng no mane isi environment non ke prang son kidu ningkang samoson avedet si non bang ke thang ok ason son du bom lo lasi laso join nisi abang so project itum Sesta pen tami deng dun lo asi mo putor bokan lahai thengpi thengprang le e lu pulutang te itum kidu tame ningkang sam la pen sam do pason kidu reng me son si tum long pon pupusi itum ning the dam lo Kardom kaddo kawi phansitame nilimen ke ajanta timung pi dak doldoli monsing timung arong long Proverbs 31 to SG do lamang so group along secretary lo lapen ke dak monsing timung arong long dak PG ke thom do labang so PG amen ke isi bang ke karchelin PG pulo isi soni bang ke
โรสปีจีละเป็นเกทอมาปีจีบางเกโรสปีจีปุละเป็นเกละดักอารองมอนซิงติมัวรองลองเซสตาโปรเจกต์เป็นสิตามีเป็นนังอันนิการนิลิตุมพันนางโอราลละบางโซรองลองละเซสตาโปรเจกต์นางโอราเป็นอาจอกดักdevelop ปนโอโลละเป็นนอนเลทอสิตามีปีนี้เลทอสิตามีเซสตาโปรเจกต์เป็นอลังนิตุมโปรเจกต์วันทุโลละเอ็นวิดียาปุละบางโซเป็นอาจอกดักนิลิตุมาสคูล JJM Nichols Roy English School ละลองสิตามีalang litum pini wang pen litum aphan la bangso facility di la lichi arong kichumina thengpi la ba thesere arong alang litum ni litum aphan la bangso facility na pi pen pini ni litum stami la bangso ang deng alang litum hien penang parli pen litum deng ponlo mi sen pen ase alang litum aphan le sesta asar tum aphan sitami an so se churu par pik lo alang litum la puson ni litum phan awar sai ki me nang ka ora pen nili tumapan ang kamatha pon la pot alang tumhan sa me churolo la si non alang litum wang si nili tum labang so siri rong si tami lichi rong si tami nili tum I pon lo labang so environment di labang so puthak aparman si alang litum si tami nang matha pon pen si nili tumapan labang so war sai nang pi pon lo la si an so se non e prang lo si tami alang litum hin pen nili tumapan an so se nang ka ora pon ji banang kang hon pon ji labang so puthak long alang le tumapan here jumi pipon lo apen ke dam tang an sitami ni le tumapan nang ka ora pen pen labang so dol doli man sing timu arong sitami la sesta project pen nang kilang kon pen ni le tum develop olo si ni dihin pen alang le tumpan ka churu ba kaning je pon ya lam ke lapo an se ni li pajut pon kok lo